Chico, tengo una buena noticia. Que Wolfie Go mandó un comentario como que grabó un video hizo Tito Coseno. Bueno, y dije, escribí todo. Bueno, pues mira que escribí. Vamos a seguir. Mira, mandé un comentario. Me ha mandado un comentario. Ahora, que escribirlo. Dice Tito, dice, amo, no esté triste. Yo no amo a Zeni. Yo amo a ti y te amo, sí. Ella me ha mandado un comentario. Dice, gracias, Tito. Sí. Bueno, chicos, estoy tan feliz, pero ahora, mañana voy a grabar un video con Tito. Voy a grabar el video de Wolfie Go con Tito. Sí, voy a grabar Wolfie Go con X Tito. Sí, bueno, ya que este video ya termina. Bueno, no sé si sé que estoy hablando serio ahora, pero bueno. Ok, y adiós.